комфортних умов, налагодження повноцінної життєдіяльності громадян – це головна задача місцевого самоврядування. І робота Балтської районної ради протягом поточного року була направлена на досягнення саме таких цілей. Голова районної ради Олексій Пантелєєв провів прес-конференцію з представниками місцевих засобів масової інформації та висвітлив результати роботи з найважливіших напрямків. Олексій Анатолійович, ви часто відвідуєте сільські ради Балтського району і опікуєтесь всіма проблемами, які там існують. Скажіть, будь ласка, з якими питаннями до вас звертаються люди і яким чином вони вирішуються за останній час? Всі проблемні питання, з якими звертаються, будь-то на виїзді, або сюди люди приїжджають, можна розділити на дві категорії. Перший питання – це земельне. І ми зараз бачимо, який ажіотаж відбувається вокруг землі, вокруг ОСГ, вокруг всіх фермерських господарств. І, це можна сказати, життєві питання, це текучка, вона рішається з допомогою адміністрації, рішається з допомогою сільських голів. А вторая, це більш печальна, це питання з просьбою матеріальної допомоги по болезні дітей, матеріальна допомога по болезні батьків, матеріальна допомога непосредственно по болезні людини, який обращається. Мені кажется, такого ще не було, такого количества просьб. Заболеваемость растет, а уровень жизни, наверное, все-таки за ней не успевает. Чем может помочь районная рада в этом случае? Если небольшие проблемы, то обращаются люди за помощью в районную службу. Если проблемы требуют, так сказать, большего материального вклада, то помогаем составлять документы на Одесскую областную раду, Одесскую областную администрацию. Эти вопросы рассматриваются уже там. У нас в районе есть два человека с генетическим заболеванием, фенилкетонурия, это заболевание, которое не лечится. Раньше эти люди финансировались с державного бюджета, потом переложили эти обязанности на областную. В этом году область не дала ничего, но мы с районного бюджета сколько смогли, то есть, семьям по 20 тысяч гривен мы помогли. Это, конечно, мало, но, к сожалению, на сьогоднішній день діла обстоят так. В следующем году получится больше, будемо старатися більше. Розглядаючи багато запитань і проблем наших сільських рад, які найбільш важливіші проблеми для вас є на цій посаді? На що ви найбільше звертаєте увагу? Знаєте, нельзя сказати, що це проблеми, це робочі моменти, но благодаря сільським радам ми сьогодні зробили багато роботи в районі. В першу чергу, це, звісно, ремонт відділення центральної районної лікарні, куди сільські ради делегують свої гроші. Это и выплата зарплат работникам культуры на территории сельских рад, то есть это зарплата работникам клуба, работникам библиотеки. Сейчас они финансируются с бюджета сельских рад. В целом проблемы по району, наверное, такие же, как у всех. Это ситуация в стране, это криминогенная обстановка, это уровень занятости населения, точнее его незанятости. Вот эти проблемы, которые каждый руководитель должен решать. Алексей Анатольевич, судьба районов. Меня всегда интересует этот вопрос. Вы принимали участие в мероприятиях на высшем уровне, в высших эшелонах власти, и все-таки децентрализация происходит, громады образовываются, судьба районов до сих пор неизвестна. Что вы думаете по этому поводу? Я знаю, что вы даже высказывали свою позицию относительно этого. Есть, так сказать, две позиции. Одну излагают эксперты, и она заключается в том, что районам вообще не место в территориально-административном устрое Украины. Те районы, которые сейчас есть, они должны переформатироваться. То есть районы, при которых созданы громады, они должны ликвидироваться и присоединяться к районам, которые до сих пор еще не, которые существуют и которые не спешат с процессом создания громад. Мне кажется, это несправедливо в том смысле, что, получается, те, кто первые пошли с реформами, на районном уровне они остаются в проигрыше. Хотя когда-то Министерство инфраструктуры озвучило, что инициативные должны выигрывать. И, конечно же, без укрупнения не обойтись, потому что это же не только функционирование районных рад, это функционирование районных администраций. И в каждом районе штат районных администраций, наверное, больше 100 человек. И с созданием громад мы видим, что многие функции дублируются. В ході прес-конференції виникали й питання, які стосувалися системи бібліотек в Балтському районі. В Балтському районі образувалась громада, і, відповідно, деякі структури поділились на структури громади і структури району. Ми це бачимо по освіті, ми бачимо по образованню.
И похожая ситуация с библиотечной системой. В чем сложность? В том, что Министерство культуры, которому подчиняется библиотечная система, поставила вопрос таким образом, что ни одна реформа, ни одно изменение не может произойти без согласия Министерства культуры. На сегодняшний день есть письмо из Министерства культуры, где прописан алгоритм действий для того, чтобы мы смогли отделить библиотеки громады от библиотеки района. В перспективе это будет выглядеть как публичная библиотека Мирской Рады и библиотечная система районной рады. Те должности, которые перейдут по статуту, по штатному расписанию в публичную библиотеку, они уйдут туда вместе с людьми. Те, которые останутся в районной раді, ті остануться в районній раді. Культура на селі потребує суттєвої допомоги. Скажіть, будь ласка, Олексій Анатолійович, протягом цього року, що вдалося зробити для того, щоб поліпшити все ж таки стан культури на селі, в сільській місцевості? В течение всего 2017 года практически все, за исключением одной сільської ради, вкладывали деньги в развитие инфраструктуры у себя на селе. Это и установка булерьянов, это и замена окон, это и покупка микрофонов, покупка ноутбуков, то, что касается домов культуры. Практически каждый сельсовет выписывает периодику для своих библиотек. Отделы культуры работают. Три стратегічні пріоритети, які ви визначили для себе на рік. Що вдалося зробити, що не вдалося, можливо, і які причини, фінансування, чи завдяки, чому не завдяки, а внаслідок чого, чи внаслідок, можливо, недоопрацювання чогось не вдалося зробити, і які питання перейдуть у рік 2018? Звісно, хотілося б зберегти робочі місця, які у нас були. Ну, і, звісно, великий вопрос для всіх – це дороги. По першому направленню практично вдалося. Тобто не сокращені працівники ні в одній школі, ні в одному дитячому садику. По центральній районній лікарні відбувалося вимушене сокращення, але в основному за счет социально обеспеченных работников. Уже два года прошло, и мы все говорим, и мы, в принципе, видим, что положительная динамика в этом есть. Это не потерять нашу больницу и претендовать на статус госпитального округа в Балском районе. Насчет дорог, к сожалению, в районном бюджете денег не так много. Пока происходит ремонт, знаете, засыпка еще щебня. То есть это делается массово, это делается силами бюджетів сільських советів, ну і на сьогоднішній день поки такий вихід. Так склалася ситуація, що районний бюджет наповнюється переважно з території 8 сільських рад. Це означає, що коштів не вистачає. І проблеми з фінансуванням центральної районної лікарні, це велике підприємство, скажімо, вже комунальне, воно було покладено на плечі районної ради. Як ситуація сьогодні виглядає з фінансуванням? Районний бюджет не вытянул бы финансирование. Мы, центральная районная больница спецфинансируется еще и Мирской Радой. Большой плюс в том, что в этом году державной субвенции хватило на выплату медперсоналу на весь год. То есть, в принципе, мы сфинансировали ремонтные работы, мы финансировали покупку медикаментов, покупку продуктов питания. Но все это совместно с Мирской Радой и сельских бюджетов. Все проблемы района, которые были озвучены, депутаты всеми проблемами прониклись, поэтому я благодарен всем своим коллегам, я благодарен жителям района, которые с пониманием относятся к работе райради. Кінець року – це певне підведення підсумків і багато що в діяльності районної ради, а також в тих населених пунктах, які підпорядковані районній раді, залежить від рішень депутатського корпусу. Наскільки злагоджено відпрацював цей рік депутатський корпус, що вдалося покращити у селах в результаті прийнятих на сесії рішень? Благодаря бюджетній децентралізації, сільський, не тільки бюджет громади, але й бюджети наших сіл виросли в кілька разів. І на сьогоднішній день, скоріше, села допомагають, сільські бюджети допомагають районному, ніж наоборот. И проблемы села сейчас решаются на месте. Я благодарен за сотрудничество, во-первых, всем сельским депутатам и главам сельских рад. Это в первую очередь. Ну и во вторую, в этом году получилось привлечь деньги областного бюджета в два села. Я благодарен всем депутатам Одесской областной рады. За это мы смогли отремонтировать полностью крышу Новопольского будинку культуры. Там сумма ремонта порядка 1,5 миллиона гривен. Это деньги областного бюджета и также часть крыши Печанской средней школы.
тоже похожая сумма, тоже деньги областного бюджета, тоже с помощью депутатов областной рады. Вот, я всем благодарен, ну и надеюсь, что в следующем году это сотрудничество будет еще более плодотворным и более успешным.